Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer la revue de presse n wass-akini, letnin 16 furar 2020. Akka tettwalim, aql-aɣ srid di temdint n Tizi Wezzu. Akken nwulef, ad wen-id-nqeddem sin yeɣmisen, Le Buteur akked Compétition. Akka tettwalim d acu i d-wwin ɣef ass-akini, ladɣa imi tella ass-akini temlilit gar la JSK akked Paradou, Paradou SC, akka teẓram, d timlilit ara d-yilin ɣef 5 n tmeddit, dakini deg unnar umenzu n novembre, anda ad mesteqsint wa ad miwat ṭabalu dakini, snat temlilin, snat trebbuyaɛ, tarbaɛt n Crif Mellal, tarbaɛt n Crif Mellal akked tarbaɛt n les frères Zetchi, akken teẓram. I d acu i d-nnan akka, tsellem-d, il y a un blocage deg winat, tlemmast n temdint, akka i d-iḍerru daymen, mbeɛd les ambulances ad ttɛeddayent, ad ttɛeggiḍent akkagi. Généralement, c'est des malades i d-ttawint bac ad ɛeddin, c'est difficile. Surfet-aɣ ɣef ṣṣut-akini, c'est des malades, ad ten-icfu Rebbi anda ma llan. Ihi, ad nwali Le Buteur d acu i d-yewwi. Alors, dakini, tenna-k JSK, JSK PAC, aujourd'hui à 17 heures. Yenna-ak, tout pour doubler le Mouloudia, le MCA. Ben Sayah, la victoire est impérative. Belgharbi encore écarté, voilà. Boulahia out aussi contre Nat, donc le match akini ur yettili ara. Nek, bonne nouvelle, Hamroun, il est d'attaque, il a enlevé son attelle, donc, oui, non, ɣef Tizi Bouɛli, donc ad yerzu ar Fransa akken ad d-yawi dinna. Surfet-aɣ, neɣli-d i teswiɛt anda l'ambulance akini tugi ad tfak aɛeggeḍ, yettbluki ubrid dakini, d ayifi i d-ittili waya. Surfet-aɣ, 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 neɣ semḥewt-aɣ, akka yettili-d, bac ad tɛeddi tura dihina l'ambulance, c'est tout un problème, acuɣef? Parce que wa yettgari n'importe comment, diɣ asɛeddi yeqwa, yeqwa winat, l'encombrement, daki temdint n Tizi Wezzu, tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Surfet-aɣ ɣef le contretemps akini, ad nwalit d acu d-yenna Le Buteur di les pages internes, d acu i d-yewwi ɣef la JSK surtout, voilà. Yekتب dakini, Zelfani tient son 11, voilà. Donc, Zelfani, akken teẓram, d asleɣmay ajdid n la JSK. Dakini, yenna-yak Ben Bot rétabli, préserve son statut, donc ad yeqqim. Pas de changement en défense, donc c'est la stabilité, ad qqimen, ama d Zeɣdan, ama d Saɛdu akked Suyad, donc nutni ara yassurin la défense. La confiance renouvelée, ɛla ḥsab akka t-id-ixedmen, iɛedda-d Lɛurfi akked Tafni, Bunwa yezmer lḥal ad d-yuɣal diɣenni. Ben Sayah et Juma en pointe, nutni ay yalin ɣer l'attaque, ɛla ḥsab akka i d-yewwi dakini Le Buteur. Dakini wwin-d les résultats de l'IRM ont révélé une légère déchirure musculaire. Boulahia manquera aussi l'ASO. Voilà, ula d l'ASO ur ilɛeb ara Boulahia, malheureusement, ɛla ḥsab Le Buteur, Le Buteur i d-yewwin ayakini, tout pour récupérer face au CRB. Wagi d Boulahia, akka d-tettwalim dakini, ma d Tizi Bouɛli netta ad iruḥ ad idawi di Fransa, ad ixdem, amek i s-qqaren, ad ixdem ayen i s-id-weṣṣan ṭṭebbat. Donc, dakini, les Kabyles veulent doubler le MCA. U nnan-ak diɣen dakini, les joueurs. D yiwen i ɣ-id-issawlen, ibluki-yaɣ, neqqar-awen, neqqar-d i kra n wid yettuxamen, ur yessawalet ara i teswiɛt am takini. Yessawal-d, umbeɛd il nous a bloqué le direct, d la faute-iw diɣenni ur xdimeɣ ara ayen ad rejeter, yessawal-d, ur ẓriɣ ara d acu ad d-yessiwel en plein direct, ça ne sert à rien ad d-tessiwleḍ. Voilà. Donc ad ɣiwleɣ kan, ma ulac dɣa ad d-iɛiwen ad aɣ-ibloki, c'est malheureux, amer d lebɣi ur d-yessawal ara akka i teswiɛt akka am takini. Donc, voilà, grosso modo, d acu i d-yewwi le buteur ass-akini. La victoire est impérative, ɛla ḥsab akka t-id-yenna dakini. Donc, toujours pas de Belɣerbi dans les 18. Mazal Belɣerbi yettwaɛaqeb bac, pour des problèmes disciplinaires. Ad nuɣal ar dakini tura ɣer la compétition, JSK, un tournant décisif. Ɛla ḥsab-is, akka t-id-wwin dakini. Comment diriger l'équipe de la tribune? Zelfani impliquera davantage ses adjoints. Raïh Bounouar Toubal d'entrée, Belaïli Aït Abdeslam qui jouera à droite. Voilà d acu i d-wwin à la une. Ma tebɣam, ad d-nwalit d acu i d-nnan les pages intérieures. Donc, Zelfani impliquera davantage ses adjoints. Akka tettwalim dakini. L'entraîneur Yamen Zelfani n'a toujours pas obtenu la licence lui permettant de prendre place sur le banc de la JSK. Ncallah ad tefru temsalt-akini. Mazal effectivement ur d-communique ara la JSK ɣef temsalt-akini di la page Facebook-ines. Neḍmeɛ ad d-taf tifrat, voilà. En plus de Raji Laroufi devrait rester sur le banc, Raïh Bounouar Toubal d'entrée. Qui de Belaïli ou Aït Abdeslam jouera à droite? C'est des questions i d-posées dakini. Il n'y a pas grand-chose en matière d'information. Il y a, voilà, donc Belɣerbi mazal ur d-yettuɣal ara. Ben Sayeḥ veut réussir la passe de trois. Voilà. Déjà un virage décisif pour le titre. D ṣṣeḥ, ilaq ass-akini ad rebḥen, ilaq ad rebḥen yimyuraren n la JSK, d ayen i sen-nettmenna, d ayen i sen-nettmenni. Zelfani déterminé à entamer sa révolution. Le 12e homme sera-t-il au rendez-vous? Est-ce que ad qwun les supporters? D ayen i neḍmeɛ, ncallah ad qwun les supporters. La victoire, seul mot d'ordre. Akka t-id-wwin dakini. Voilà. Donc, ulac quelque chose de net. Daki kan, l'entretien-agi n Sadmi Maɛtub Lwennas mérite tous les honneurs de la JSK. Anda Sadmi yuɣal di l'entretien-agi i s-yexdem compétition ɣef lɛalaqa i yesɛa Maɛtub Lwennas akked la JSK, anda d-yeḥka aṭas, aṭas n teqsiḍin akkagi i t-yeɛnan netta akked Maɛtub, akked diɣenni i yeɛnan la JSK akked Maɛtub Lwennas, anda aṭas i ṭṭalaben bac ad semmin isem n unnar ajdid n Buxalfa, semmin s yisem n Maɛtub Lwennas. Donc, d waki kan i nezmer ad d-nawi ass-akini. Il n'y a pas grand-chose à dire. Tura nerzu ar unnar umenzu n novembre, ad nwali ma teqwa l'affluence ɣer les tickets neɣ xaṭi. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, Naṣer Lwennas, Ḥeddad Yusef, Mazouha, widak akk i d-ikecmen dakini, Top Chatina, voilà, Ines, Zhura Ɛemruc, tanemmirt-nwen imi i d-teqqimem yid-neɣ di tṣebḥit-akini ɣer en direct akkagi, Rabaḥ Bessar diɣenni. Bonjour, azul fell-awen akken ma tellam. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad d-nemlilet tameddit, mebla ccek ɣef 9 d asawen winna, ma yebɣa Rebbi, tadwilt-nneɣ. Mi diɣenni pendant le match yezmer lḥal ad nexdem en direct. Nniɣ-d yezmer lḥal. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat. Uqbel kan nfaraq, ad wen-d-sekneɣ kan teqqur tegnawt. Teqqur tegnawt, teqqur d ccetwa. Teqqur tegnawt, llan wid yeẓẓullen, llan wid ixedmen anẓar i tudrin, meɛna teqqur tegnawt, teqqur tegnawt, imahat imi qquren wulawen. Ad d-ifk Rebbi leṣlaḥ, ad d-ifk Rebbi lehna di tmurt-nneɣ. bac ad d-yuɣal diɣenni ugeffur, ad d-yuɣal lehwa, ad d-tewwet lehwa, ad d-teḥyu lqaɛa, u ad teḥyu lɛibad. Tanemmirt-nwen akken ma tellam, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.